bilang di tapu atap padiah badan lama rasa, badan merasa tarumu abana mananggungkan dihadang Allah dihadang jalan babatu batapa ayam padia bana dan tangguang sudah janka ibo malah urang galakan basarok mata urang mamandang ba anak sakira sodi badan baru kada pe pamenan lah payah urang nak maaliakan basaki banyak urang kadenai baru kasana lah digunjingkan ba anak jatuh si badan diri bacari-cari kurang nyobadan wala cubi badan surang padiah di awak padiah di urang jangan marah sobangnya jago manjago parasan. Anjay, aku bohong, Arat yang bohong. Bagaimana? Lanjut. Dihadang Allah dihadang jalan babatu batapa ayam padia bana dan tangguang sudah janka ibo malah urang galakan basarok mata urang mamandang ba anak sakira sodi badan baru kada pe pamenan lah payah urang nak maaliakan basaki banyak urang kadenai baru kasana lah digunjingkan ba anak jatuh si badan diri bacari-cari kurang nyobadan wala cubi badan surang padiah di awak padiah di urang jangan marah sobangnya jago manjago parasan. Anjay, aku bohong, Arat yang bohong.